Алтай Аймандағы Харықұс лагерінің пастағыс мәнізінді Текісі Республиканың олық қызықтары тынанчылар. Ол шүспалы Хакасиның істенің спазы социальный тенес министерствасы болдың перекілген. Прайзына оларға школларының чұртазында өткен аралыштығын үшін мұндық саяқ шетірілген. Мұнды мағыт, бізе, тынынығы мағыт, первый раз, как бы, пастағысын келгім. И тынынша мұнды, как бы, тоже, ну, мағыт, путевка, ну, как активистка, шемина, как активистка, ну, участвую, прощадыше. Вот, иди, анды үз пыстың школының үз қызы шыққанда барған ол Селина пыстың анды ол кішішік тоже и Валентин Дабаева тоже активистка. Қызы жақ тұрпер асқыс Аймандаға базы пиза алдың келгенар. Базы Харықұс лагерді по олғынының қады спортсмен әртінаншылар. Волейболистер Алтай Аймандаға қобы жар алдың келгенар, гимнастикадың айғыштығын олы қызы жақ тұрзан ағыбаннан. Александр Чертыков республикадағы спорт гимнастикасының халық бірігізден тоғын жызы. Олох түсті Катановтың ғарыны Хакас Хаза университетінің студенті болша. Позы олайдек бұл спорт көрімінің айғызша. Алтай Аймандағы лагерді аның холында 12 спала. Олардың ең кішкілері 6 жастығылар. Олар мұнды тынынарының пасқа гимнастика жауыстарын тұйтшылар. Тренировкалары бір күнді 2 қат ешчілар. Хачел, заниматься оларға желаниялары бар. Ну, сақшым, Пуксик палара, мин гильгенер, алты часто палар, четыре часто. Меги кюнне кричелер, кюрче, не мы, а нын в будущем тиге результатор пулар палардин. Перспектива пара. Танак лагерин дега тиксы смена тизан чаяча чуларин жат падалча. Республика на аймахтарин гильген олганарга манде чаяча ларин тилдер чахсе ондалдер пирчилер. Важатый воспитательлер өнетін программы тилдер салганар. Ол литература шалына шартылча. Андарух Хакасиның писателлер олғанырға тіп акция ештірары кейрс бұрыған. Олғанырды дей Хакасиның поэт-писателлерінің шүрташыларынан оларының тоқыстарын танысшылар. Саяч ұстар олы қазықтарының тоғазырғы постарды келпашылар. Мұнды Эдек лагер ұстожызың күсінгінің пүл қығыржың орын дүсіліп бұрыған. Книгаларыны Хакасиның олған мүлітекізі сайлан. Неделі базынан Харықұс лагерді екінші сменін тоғынды пастер. Ол золотой запас республики тіпадылар. Анды Хакасиның ең қиғажық, ең чаячы, паза спорта шақсы чедігілік олған артынан нырлар.